la compare parfois à un paradis naturaliste africain en terre d'Italie. Semblable, dit-on, aux localités prestigieuses qui bordent la Méditerranée. Non, rien de tout cela. Torre Vado est unique en son genre. Des ressemblances, certes, mais bien différentes. Elle a sa propre identité, riche, variée, fascinante, à découvrir. La tour du XVIe siècle, puissante sans être imposante, domine le petit port et donne son nom à la localité. Torre Vado, c'est-à-dire le gué pour accéder à la mer. Une fortification bâtie jadis pour surveiller et se protéger des incursions des pirates et des Turcs. Aujourd'hui, splendide observatoire sur ce littoral de la mer Ionienne. Un bouillonnement d'écume, spectacle insolite, curieux, fascinant. Des dizaines de sources d'eau douce, fraîche, jaillissent çà et là au milieu des récifs, prélude à la vaste étendue de sable qui les prolonge. C'est la première surprise de Torre Vado. Ici, il est facile de voir de tout près des oiseaux aquatiques. Attirés par l'abondance de poissons et ces eaux pures, limpides, incontaminées. Autrefois, et on le découvre aujourd'hui, ce mélange étrange d'eau douce et salée était recherché comme très salutaire. Ici, c'est un véritable bain de jouvence, pour bien des raisons. 3 pour le moins. L'eau est riche en sel. Une eau douce mais salée, qui soulage ceux qui souffrent de jambes lourdes. Puis, le froid et son effet vasoconstricteur bénéfique sur les capillaires sanguins. Troisièmement, la gymnastique vasculaire déterminée par la chaleur du soleil, 37, 38, 39 degrés, qui dilate les vaisseaux sanguins, puis par l'effet vasoconstricteur de l'eau froide où l'on se plonge. Finibus Terrae. Nous sommes à l'extrémité de la péninsule du Salento, au sud des Pouilles, là où le promontoire s'avance sur la mer, séparant et unissant tout à la fois l'Adriatique et la mer Ionienne. À cheval entre les deux, Santa Maria de Leuca, Finibus Terrae, aux confins de la terre. Tel était son nom au Moyen-Âge. Le nom que connaissaient les pèlerins qui s'y rendaient dès les débuts du christianisme pour venir prier dans cet ancien sanctuaire. Érigé sur un temple de Minerve, transformé au XVIIIe siècle en un palais fortifié. La dévotion à ce lieu saint constituait le premier pas pour accéder au paradis. Puis il constitua une alternative pour ceux qui ne pouvaient pas se rendre en Terre Sainte. Une sorte de supplétif de Jérusalem au-delà des mers. La foi servant de pont pour être là-bas, tout en étant ici. Si franchir le seuil du sanctuaire est pour les fidèles entrés au paradis, pénétrer à Torre Vado est pour les touristes découvrir une nature paradisiaque, au milieu de somptueux figuiers de Barbarie ou sous les majestueux caroubiers, fraîcheur naturelle dans la chaleur étouffante de l'été. Sous les oliviers sculpturaux et séculaires ou dans le profond maquis méditerranéen. Le long de la côte, et le touriste commence à s'y habituer, continue à s'alterner des rochers à pic sur la mer, des récifs, des plages de sable et des dunes.
En bateau, ou mieux encore en voilier, on se laissera enivrer par la brise marine, le sel, le soleil et les images qui laisseront leur empreinte sur notre peau, dans nos yeux et pourquoi pas dans notre cœur lorsque nous serons partis. Le long de la mer, tout un défilé de grottes mirifiques qui, par dizaines, s'échelonnent le long de la côte de Torrevado à Santa Maria di Leuca. Un parcours à ne pas manquer, même en plongée. Des noms de l'imaginaire populaire, grotte du diable, grotte de l'étable, grotte des géants, grotte du dragon, grotte des trois portes et ainsi de suite. C'est à cet imaginaire et à bien d'autres pensées que donne libre cours la vision de ces cavités naturelles. Une façon de remonter dans l'histoire de l'homme qui les utilise depuis toujours, comme refuge en cas de tempête, comme lieu sacré, comme lieu d'habitation. Des inscriptions grecques et latines par dizaines, encore lisibles. Se trouvant dans ce que l'on appelle la chapelle marine du sud du Salento, la Grotta Porcina. Très ancien sanctuaire païen souterrain, d'abord messapien, puis grec et enfin latin.